Tanü iba temeshi anogo nikongtsütsü lanurtem saka, ano temulunger tsürabur saka, koika iba online service nung adentsü asoshi sarasadema lir. Nenok ajak Tsüngremi moajang, aser tanü iba service ajanga, tekülem ajanga, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atentsü aji ayongzüker. Tanibangsa, asen youth director ajanga, ni aser ozü kibong nem iba yimli tulu agütsüba asoshi kanga dang pelar, aser Tsüngremi arishi moaja, tanü iba temeshi sabang nung nokdaktettsü taoja agütsü nung Tsüngrem tenüng sanga nokdaker. Nenok koika iba sentong nung tena lir, nenok ajak dangi ni aser ozü kibongi Tsüngrem temeim salem bena arur. Tanü asenok den Tsüngrem o tatsüka bena arutsü, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadang, Tsüngremer taoji jaoka ni tatsüka asenok den sarasademer. Kibuba Tsüngrem, iba anogo tulu asoshi ne tenüng asanger. Kibuba, alima tamang agi sünger tepela mepiriteti liaka, onoki ano iba online service agitettsüsa, temoatsü agitettsüsa, Tsüngrem nai taoji agütsü nung pelar. Kibuba Tsüngrem, iba nikongtsütsü ne o ka kazüka yokdang, onok tatener ajak temoatsü angutsü asoshi, Tsüngrem nai semdanga moajangma ta, iba sentong ajak ne kübok nung benanga agüja sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Tanü nung asenok tetidang angashia aliba Lai o ka maneni ano tanaben lepshia asenok tanela nung taliaka asotsü asoshi ni ojang ka bena aruner. Aser ibaji Matthew chapter 14, verses 24 to 31. Iba nung agi agiteta, ni ojang kar bena arutsü merangdi. Aser iba nung ajemdaker o ka shinüdang tamendakdakji, tetezü asenok omen, onükji, mopung mashileni aon ta asüba onük nung ajemdaker. Tanü nung olen kar bena arua ni lemsaner. Yisui asenok ajaki metet angu ana aser amtsük pungu agi, mirijang pungu tashi, ayatsüraba mapa nung chiyongdaktsüba tetsür tanur medeni, mirijang pungu tashi chiyongdaktsür külen, parnok ajak senshidaktsür, nütsüngtem, lung nung mener, tsüküm külenji yok, aser pa tenemi sarasademi atuba asenoki Mati tapu 14 nungji angutsü. Aser ibaji tur külen, yangi tekong 24 nungji yamai shia lir. Lung nung aodang, nütsüngtem parnok lung nung mener aodang, mopung kü nungi tejaklen nung agi aru. Lungji tejaklen ya aor asünung, mopungji tesülen oner bangla, pa tatongtsü timtong aotettsüba sür nung, mopungji tamalen nungi aru. Anungji parnok joko motettsüsa, iba Hebrew mopung iba tzü metsüng jagi tesümangtsü parnok timatemba iba laishiba nung angutsü. Lanurtem, taküm küm asenok inyaktsü asoshi, kanga tamang timla nung asenoki sentong renemago. Saka sentongtem item to agiaotsü atema yongya tadang, aoksa memeteti asenok item sentongtem magitettsüsa mopung mashileni aonba asenoki angur. Bilema maliba, kechiaser tanabuba second ji asenoki meteta maka, saka asenok sentongjibo yanglur. Anungji taküm küm ashi amaji inyaktsü asoshi kanga dang yongya süta, aser kanga dang sarasadema asenok tejangraba nung item sentongtem renemer abuso, saka item sentong aika tanü tashi magitettsüsa mopung mashileni arua, tanü iba corona ajanga asenok tesümangtsü pelanaka mepelateti, akidi aser yonja sentongtem to magitettsüsa asenok iba mopung mashilen aonba jagi tanü asenok oner aoba mapang ka lir. Tekong 24 nungji benar madangji ano maneni lung aodangji mopung mashileni aon aser iba lungji raksaya liasü ta shia lir. Rongji tesümangtsü joko iba tzü metsüng iba mopung tulu jagi anokshia iba rongji raksaya liasü ta asüba iba tukong 24 nungji asenoki angutsü. Nütsüngtem, parnok joko tesümangtsü timatemer, aser iba yipru tulu arua rongji raksatsüsa tia ka nung kümadokdang, parnok kanga dang samatsü tsübusüra, atentena parnok alibaji angur. Mezüng Timoti tapu 1 tukong 19 nungji yamai shia lir, karbo iba tamang aser mulungsentsü tajung nungi pila nung, parnok tamang rong raksaogo ta shia lir. Parnok Yisu dak amangba purtem, Yisu kuli sürtem, Yisu nütsüng taküm ka ka sür nung, iba rong nungji aodang, iba yipru mashilen aonba, iba yipru jagi anokshidang, parnok tamang ajema küma doker. O, timla maka, timla maka ta tesümangtsü rata ya liasü. Lanurtem, tanü iba corona asenok dang arur külen, osangtsü sangai ka angashir aser tenük agi kuli asenok angur. Iba mapa nung, asenok rong raksa aotsü tia ka ama, asenok tamang takümji tesümangtsü ajema kümer, atentena tsübusüta aliba mapang ka lir. Ano tukong 15 nungji kodang reprangdangtir, parnok samatsü tsübua lidang, 25 nungji, parnok samatsü tsübua lidang, Yisu tzüma nung jaja aru ta shia lir dakji. Yisu tzüma nung asenok tesümangtsü tsübusüta aliba mapa nung, asenok tenük agi mangur, saka asenok dang meimsang Yisu Khrista asenok kümzüktsü asoshi pa tzüma nung jajaya aru. Aser iba tzüji yipru tzü, tzü metsüng tuluji temenen wara tashidak shisabulu khuret asenoki iba laishiba nung angateter. Aser ibala tanok tangba tesashi arudang, asenok tamang raksatsü joko, tzü telung ya itsü, ni taküm samadoktsü ta asenok tesümangtsü khuret bena, tesümangtsü asenok joko tamang ajema kümer, ni ya iba wara yagi koda atongtsü, ni atongtsü asü matongtsü, ni asütsü asü masütsü, tesümangtsü asenok ibala shisabuludang tamang raksadokba, tamang ajemadokba, iba tia nung alidang, o lanurtem, Yisu Khrista asenok kümzüktsü asoshi tzüma nung jajaya liasü, aser pa iba ma nung jaja arur. Ephesians chapter 1:22b nungji, aser pai Khrista tetsüng kübok ajak ayu ta shia lir. O Yisu Khrista tzüma nung jajaya aruba tetezü kechi, item yiprutem tesashi rong raksatsütsü, asenok taküm raksatsütsü, asenok corona agi tetsübu agi sünger asen taküm samatsütsü, item shisabulu khuret ajak temenen nung agi aruba wara tashidak shisabulu khuret ajakji Yisu tetsüng kübok yur. Yisu tsüng kübok yur, Yisu jajaya arur. Yisu jaja ne dang arur, kü dang arur. Hallelujah. Kechiaser, kechiaser na ajakji Yisuibo akoker, aser pa tsüng kübok dang lir ta Yisui temaitsü sayutsü meji nung, pa asenok dangi aruba asenoki angutsü. Süra bangla, tukong 26 nungji kodang bangla lir, Yisu parnok kümzüktsü arudang, nütsüngtemi Yisuji majitet, Yisu den külemi lir külen parnok biler, mapang tatsüka dang sür nung, Yisu parnok kümzüktsü asoshi tzüma nung jaja yong arudang, parnoki Yisuji majitet. Aser majitet dang masü saka ya temenen tanela ta parnoki joko ano tali tsübutsü parnok tenzük. O lanurtem, iba laishiba nung shinübaji kechi, parnoki Yisu kodaser majitet, parnoki kodaser Yisuji temenen tanela ta ang ajitettsüsa kümadok. Parnoki item yipru tetsübutemji temulung agütsüba agi Yisuji majitet. O lanurtem, tanü alima nung shisabulu khuret agi süngogo, wara agi asenok makübang adokogo, Nagaland iba wara aita toker, joko taküma aika samar. Aser hospital sünga tokogo, kidang kibong nung aika iba yagi timatemer. Asenok item ajak angashidang, tesüngmangtsü tamang ulur masü saka, tamang ajema küma asenok shisabuludang, Yisui na aser ni kümzüktsü arur sür nung, asenoki Yisu majiteti. Asenoki temenen nem dang chance agütsür, iba tetsübu tanela nemji kokdaktsür. Yisui asenok nem tetsübu tanela masü, saka teimla aser tesüngjem tanela asenok nem agütsü. O lanurtem, Yisu asen kümzüktsü asoshi, temenen ajak pa tsüng kübok yur, tashidak ajak pa tsüng kübok yur, asenok dangi jaja yonga arudak. Nai aser ni Yisu ajiteter asü majiteter? Asenoki tang tashidakji dang repranger tsübuater asü masü? Asenoki tang osangtsüsangtemji angashir asenok adentena dang asenok kinak nung mena lia asü masü? Lanurtem, nütsüngtemi ama Yisu asenok kümzüksang Yisu Khrista arudang majiteti temenen tanela ama asenoki ajitettsüsa na aser ni lira bangla, o asenok iba wara lara kümtsü. Anungji Yisu asenoki asenok dangi arudang, lanurtem, tekong 26 nung ashibaji, nütsüngtem tesüngmangtsü tetsübu tanela agi adentet asüng. Saka yangi tekong 27 nungji, parnok tetsübuba, parnok tetsübu agi Yisu majitetaka pa lenji arua, tetsübu ibai ni lir ta Yisui ashiba asenok angutsü. O lanurtem, asenok tsübu süta tamang ila kümaka, ano Yisu taochi yimli bilem tulu agi ano asenok dangi arur. Aser Yisui ashi, ni ya temenen tanela masü, saka ni nenok kümzüktsü asoshi, ni yako ya. Ni yako. Aser kechi sür na ajakji kü tsüng nung lir, ni ajemeta lir, ajakji ni akoktsü, aser takoksang Tsüngremji ni yako ta Yisui ano lenji aruba asenok dang ashidang, o, arung, kechiba, yamai shisabula mapang shimaka litsü. Arungma, Yisui ni yako, ni nenok kümzüktsü arur ako ta shi arudang asenoki iba tamang teimla nung aputsütsü asoshi ni tanü ayongzüker. Tekong 28 nungji kodang reprangdangtir, ibaji shir külen nütsüngtemi, o, Yisua ta kodang parnoki metet, idangji parnok ani senzüka tok. Sür külen Peteri Yisu dang, süra bangla, o tesayur, ni ya na ama tzü tama nungji jajadi arung ta ashiba angutsü. Aser Yisui, nai jajadi süra bangla arung ta aser pa tzü nung nokdakdaktsü. Aser tzü nung jajang, jaja mesü. Peter tzü nung jajadang, iba tekong nung ashir, pa tzü nungji ano asungoka asütsüsa tia balala ajuruba iba nungji angutsü. Tzü telungi tia asürba. Idangji Yisui ashi, ni reprangang. Lanurtem, iba tekong nung ya, 28 nung ya, kodang reprangdangtir, Peteri tzü nung Yisu ama jajanü, Yisui iba jajatsü asoshi tashi agütsü, iba ain agütsü, aser jaja sür nung, pai tzü aser yipruji reprangdang, pa tzü telungi ya liasü. Tsüngrem o ya kiner, Tsüngrem o ya asenok dang ashir, nenoki jajang saka kechak reprangang. O lanurtem, tanü asenoki Yisu dakbo amanger, Yisu dakbo yimlar ama bilemer, saka asenoki alima nung tanü item wara, item tatidangba, asenok amok minba, item nemji temulung agütsüdang, aiben asenok tamangji asüngua toker, telungi adoker. Saka asenoki Yisu jak reprangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Asenok tenük agi mangur, saka shibai mangu, saka amangogo pa temoatsü Tsüngrem o nung ashir. Anungji manguba Tsüngrem ka nai angur ama tamang timla nung Yisu dak rangloker külen aotsü shi asenoki wara nung aser tanü alima nung atalokba shisabulu khuret balala asenok taküm shia lir. Aser iba khuret nemji kodang rangloktir, iba khuret dakji kodang temulung agütsüdir, asenok taküm nung tepela majurutsü, asenok taküm nung tamang tilaba, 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 tilaba küma tetsübu agi asenok takümji temadoktsü. O lanurtem, Anungji na aser ni kümzüktsü asoshi Yisu asenok dangi arudang, nai aser ni Yisu ola angashir ma? Nai aser ni Yisu ajiteter ma? Aser Yisu ya ashi, alima nung kechi sena shisabulu khuret tashidak wara ajakji ni Kibur. Kü ket nung lir, ni ajakji control asütsü kü dak tashi lir ta temaitsü sayua, pa tzü metsüng yipru tama nung jajayonga arua sayudang, o asenok teimlaji Yisu ado. Asenok tang teimla ajak agi Yisu dang lir. Aser Yisu, shirnoki Yisu jak reprangdir, parnokbo iba temenen telungi maitsü. Awadangji, wara agi na adongtsü akok, ni adongtsü akok, saka Tsüngremi kümzüktsü. Hallelujah. Adangji Peter tzü nung jaja, aser pai tzü metsüng nem temulung agütsüba ajanga, tetsübu aitba ajanga, pa tzü telungi ya liasü. Idangji tekong 31 nungji, Yisui teka süngdoka Peterji atsütet. Hallelujah. Na aser ni iba wara shisabulu khuret balala jagi asenok adongtsü akok. Ni madongtsü ta sabaji mejembir. Saka iba la tongaka Peter ama tzü telungi aitsü mapa nung, Yisu alua asenok atsütettsü. Praise the Lord. Yisui asenok kümzüktsü. Ya jangratemtsü. Anungji, tanü asenok teimla makai melili. Saka arung, Yisu teka süngdoker, iba situation nung, Yisu asenok dangi arudang, asenok tanela tenük lapokti. Temulung sentsü, tekolak shisatsü, tamang ajak Yisu dak yurklen, Yisu dak shibai rangloktir, o lanurtem, na aser nibo sa kümzüktsü. Anungji, tanü ni, asenok iba sentong nung, na aser ni Yisu Khrista asenok dang arudang majitettsüsa lir bangla, na aser ni Yisu Khrista meimsür nung, tanü alima shisabulu khuret balala nem temulung agütsür. Asenok iba khuret jagi neneter tetsübu agi sünga lir bangla, o, Yisu asenok dang arur. Yisu jak reprangdi arung, tzü telungi maitsü. Yisu jak reprangdi arung, Yisu dak tamang yudi arung. Aser Tsüngremi ni kechi südir saka ni kümzüktsü tamang teimla nung Yisu dak rangloker kodang abu südir, na aser ni tzü telungi aitsü makok. Na aser ni iba yipru jagi anokshiaka melaotsü. Aser kenü iba wara balala, aser shisabulu khuret balala agi kodang tongdir, tongaka, o, asen Tsüngrem teka talang temoatsü teka lua asenok atsütettsü. Ya pa o lir. Anungji, tanü asenok temulung tamang agi sünger, pelanaka mepelateti, iba tia ka nung alidang, o lanurtem, ya kü o masü. Saka Tsüngremi tanü alima nem iba yimyim ayimoktsür. Tanü sarasadema ni iba online service nung koi ka dena lir. Arung, Yisu dak ranglokdi arung. Aser item waratem shisabulu khuret ajakji, Yisu iba ma nung jaja aruba ama, asenoka iba ma nung jaja aodaktsütsü asoshi, Yisui na aser ni ajar. Yisu arudagi, Yisu asenok menerema tadagi, iba menerema taba mapa nung, asenok kechiba, iba wara nem temulung agütsüli, tsübuli. Ne dak kü dak shisabulu khuret balala, itemji bilemtetli, asenok tsübu adokli ta alitsü. O, teimla ka lir. Aser iba teimlaji, asen Yisu Khrista, aser Yisu Khristai item temenen madak ajak madak takok ngur, na aser ni ya yamai kümzüktsü asoshi, Yisui na aser ni lenji arudang, asenok shisabulua lir bangla arung, tanü iba senden nung atenba ajanga, Tsüngrem dak tamang tuluba aser, Tsüngremi nibo kümzüktsü, aser Tsüngrem jak ni reprangtsü, ni minute ka ta Yisu jak mejoktsü, ni minute ka ta ni iba temenen lima nung, iba temenen agi sünga aliba, item wara item shisabulu nem kü temulung magütsütsü, saka kü mulung sentsü tamang teimla ajak Yisu dak rangloker ni abuser ne ta tanü kodang abuser, Tsüngremi asenok temaba nung ajungkettsü. Aji oda Tsüngremi lanurtem ajak iba o ajanga moajang, aser asenok iba tamang nung abusudi ta ni ayongzüker. Asenok den sarasademdi. O Tsüngrem, ne tenüng asanger. Na onok asoshi teimla lir. Na ibo onok kümzüktsü asoshi lenji aruba ne onok jangja jangja nai onok den jembidang, Kibuba tanü onok alima nem temulung agütsür shisabulua lir. Alima nem temulung agütsüdang, Kibuba Tsüngrem onok tamang rusüba toker. Onok atentena adoker, tsübua adoker, O Tsüngrem. Saka tanü ne o dangi meyipdang, Kibuba onok timla tasen ka angur. Hallelujah, Tsüngrem. Ne temeim agi nai onok dangi arudang, Oba onoki na majiteti malitsü. Saka nedak tamang timla nung, na jajaba ama onoka nedak rangloker jajaba ajanga tamaba jenjang nung ajungketa Kibuba, item shisabulu khuret ajakji Kibuba Tsüngrem, nai samaja len anitsü. Tanü iba senden nung koi ka tena lir, ajak nem iba tamang timla agüjang. Aser iba tamang timla yur onok abusüdi, iba abusüba ajanga, O Kibuba Tsüngrem, ne kuli tulu sü, aser na tamaba, aser ajak madana kibur ta onok mapa aser onok tamang jagi sayutettsüsa onok tamang lidakjang. O Tsüngrem, nai tanü iba tekülem semdanga moatsü nung, Tsüngrem ne tenüngsanga iba tekülem senshir, Kibuba ano onoki kenü külemi longjema na külemtettsü asoshi, nai mapang tajung moatsütsü tamang timla nung, Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung temoatsü meshia moaja sarasademer nai mulungba madangsang. Amen.